Hi ga na yo kamma, mi ga na hi sitoyi, himbe go tampindini, o ti, o ni murunu, o n xura soro ku wa nenŋa. Soro ku wa no xurandi. O ni ke ɲa yaxe murunu. Ke ɲa ni, a go mamana, a ga torono, o ra nta xenxene. Mais a ga na ɲi himpo hana, n ga xura Alla noxu, n ga xura Alla noxu nanti, n ke heti key, ni key, ma ke deberi, an paxlen taxundi. An na xo an paxlen taxundi. Parce que an pay tina n ga soro ku xure ke be murunu. Hadamaren me Alla nta xurana soro ni à 100% wo. Parce que soro ku ho gabe, i wotu me, i ni yaxo ɲa texene. Bon, sere be ga nta mulla, an ga xurana, est-ce que Alla xurana kenne? Alla nta xurana kenne. Mais an ga na xura Allah subhanahu wa ta'ala ne. Alla ke a lini nan xurandi soronne. Alla nan xurandi soronne. Mais haran ke ɲime ga na muru, na du xurandi soronne, Alla nta du xurandi. Donc, o maxa joti, o ga xura Alla noxu ŋa, o no haqilen taxundi. Soro ku noxu ke ke, maxa hammiti ke ŋa.